start alanı. Saniyeler içinde başlayacak yarış. Baba. Dur annem çekeceğim. Ben de çekeceğim. Hayır ya, ben yemeğini yiyeceğim. Çabuk ekmeğini ye, sana öteki telefonu vereyim, ondan çekersin. Acı gelmiyor ki. 4, 2, 3, 4, 5. Motor seslerini duyduk ama henüz başlamadı. He, buraya gelmeyen de daha bir yoldan çok var. Evet, motor sesleri. Evet, seslere bak. Of. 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 Birinci turu tamamlıyorlar. Budur ya. Uf uf. Şimdi tozu dumana katacaklar. Doğa bak. İşte çöl akrebi geliyor. Oba. Of. Gidişinize kurban ya. Şu tepeden atlayışları dehşet ya. Yarış bittikten sonra biz de burada bir tur atacağız. Bitmedi. Daha 20 tur var. Bak az önce takla atmıştı ya araba. Hani az daha benim yanımda. Ben az daha altında kalacaktım. Bu araba geliyor. Tamir ettiler onu. Aa, en sonuncu bu. Az önce takla atan araba. Abi. Ayıp olmasın diye getirmiş televizyon. Ay camı çok kötü kırılmışlar. Ön cam çatlak. Çatlak değil mi? Ön cam kırıldı. Tur bindirecek. Az kaldı yani arkadakine. Yine bir tane. Eşim şuradan bir atlayışları var ya. Bana çektim ama güneşte geliyor ya, ne çektiğini ben bilmiyorum.
hani şurada bir tane gölge adam var. Onu da hedefledim. Güneşi de içine almamaya çalıştım. Yani gölge de olsa bir zıplayış görüyorum orada diye düşünüyorum. Benim azaldı. Bilmiyorum. Bitene kadar gitsin. Evde takarım. Çok önemli değil sonrası. Allah. Lider durumdaki 12 numara motorlardan duman çıkarmaya başladı. Duramıyor şu an. Duruyor da oraya açtıracak herhalde. Sorun var o arabada. Pite girecek oradan. Pit yolu kapanmış. Yok, pit yolu şuradan değil mi ya? Seyircilerin arasına giriyor. Ne yaptı ya ama ya? Lan burası da çok şey değil, kızlara bak yeşil. Ne oluyor lan, bunlar rotayı mı şaşırdı? İnsanlar çok yanlış yerlerde gidiyorlar ha. Biz bile yanlış yerdeyiz. Bir takla atsa geldi be yani. Buradaki dönüşlere bak ya Rabbim. Ben arabanın içinde olmak istiyorum ya. Güzel bir şey kızım. Ay. Hop. Of. Hoppa yavrum benim ya. Yeşil araba şey. Yeşim yarıştan sonra bir tur atacağız parkta. Gelmek istersen, bu heyecanı bizzat yaşamak istersen. 3 kada kaldı. Bu gidiyor. Oh, sen de git al. Arabalar taş atıyor, sana taş gelmesin. Of. Burasını sulamışlar galiba. Yaşasından çok toprak çıkıyorlar. Bir araba geçiyordu, ikinciyi göremiyorduk burada. Kapatmıyorum, bir tane kadar gitsin. Şu araba çok güzel dönecek, çok hızlı geliyor çünkü. Hadi, hadi. Ay! Benim favorim niye şimdi? Ben böcek gibi arabaları seviyorum burada. Babamın bir tane kuşu var. Bir tane şu an. Senin bir tane var. Babamın da bir tane var. Acaba takla atan var mı ilerlerde? Çünkü çok az araba geldi buraya. İlk starttaki arabaların hepsi gelmiyor. 20 tur atıyor, 10 tur atıyorlar. Sonra 20 tur toplam. Of, bu araba gidecek. Sese bak. Bu daha ikinci turuna geliyor. Hepsi dökülüyormuş, çok alıyormuş 20 tura. Olur yani. Anne alsana şunu. Ya sarıya bayıldım. Ne yapıyorsun?
Vallahi güzel çekiyor işte. O şu araba uçtu. Hepsi uçuyor oradan bak. Bak bak. Of uçtu. Hepsi uçuyor. O arabalar uçmayı biliyor. Araba uçtu. Bizim araba Ya ne işin var insanın işte ya? Sakallılardan. Evet. Bu liderlik kavgası burası. Yanlış değilsem ilk üçlük geçer. Bak bu araba kalmıştı. Deminden beri gelmiyordu. İlk defa geldi. araba uçtu. Babam yarış yapmıyor. Arabaları kaldı. Aslında yeşil şarkının hiç güzel olmadığı şeyler. Gerçi büyük kaşar. Bu büyük arabalar çok iyi olmuyor. Bu takla atmış. Bu takla atmış, parçalamış arkayı. Kalkmış devam etmiş. Tırnağı kanamış. İkinizin babası patlamış. Evet. Çünkü babası evet. Bir de Benim babası parmağım acımaya bak. Ha öyle mi? Ayak mı? Ayağı sıkıyor. Sakallı Hüseyin dedi. Babam Sonra onlar geçen birinci olmuşlar. Yasemin diye biri daha var. O da projelerden biri. Bir adam. Bak ona yıldızlı evet diyorum. Sıralamada mı yürüdük başlamışlar? Bir şey oldu. Bak o geliyor. Şeyin önündeki arabaya yıldızlı evet verdim. En öndeki arabaya yıldızlı evet verdim. Aha. O da sana toprak verdi. Ben en öndeki yıldızlı evet verdim. Küçük araba. Uçan araba. Hatırlıyorum. Neyse Serkan'la yarışın tarafını izleyelim. Yavaş bayrağını görmüyorlar ki. Bayrağa bakman yok. İnşallah aldım, inşallah aldım yani kameraya bilmiyorum. Burası güzel bir lost station. Buradan ayrılmayalım. Yıldızlı evet. Yumurta gibi kokuştular tepede ya. İkili yıldız. Geçen yarış bu kadar tuttu arabaların uçtu. Yıldızlı evet. Yıldızlı. Ben o bak. 2 yıldan beri işten de ben bu arabayı o değil mi? Şey motor olan, Subaru motor olan. Bu
2 sene önceki yarışta birinci oldu. Ondan sonra yarış tamamlıyordu. Geçen sefer geldiğimizde de yarış tamamlıyor. Arkadaşım Anne, 2 sene eski dönüyor. telefonlar- Bence yarış tamamlıyor. Annem şarjı bitik onun da ya. Açamadım. Ben çekeyim. Ay aşkım o ben. Kapanıyor mu? Bak bakayım dur elleme bakayım. Bak. Bak bir tane daha offroadçu var burada. Doğa. Bak. Bayağı bir kalış var yalnız. Her turda bir eksikle geliyorlar. Ben öbür tarafı çok merak ediyorum ne alemde. Araba yuvarlanmışsa falan şey yapmışlardı. O yüzden durmuşlardı. Gelmediler bayağı. Arıza yaptı yine o da orada. Yalnız çamurdan göremiyorlar ki bunlar bayrak sallıyor ama arabanın camları iptal. Korkup koyuyordu. Pistine durak yollar onu oradan alsınlar tam virajda. Şarjı bitik. Şarjı bitmek üzere. Yüzü onun altında. Arka tarafta yine bir var orada da bayrak başladı. Sarı bayrak. Ben şu tepeye bir gideyim deneyeyim. Şuradan gidiyorsun. Araba yolda. Çekmeye çalışıyorlar. Yuvarlanan, düşen. Serkan şehir ortasından gitmiş. Bakın arabaya müdahaleye gitmiş. Şu aşağı inelim. İnsanların gözünün önünde durmayalım. Gel. Birçok araba daha ilk 5 turda elendi. Allah Allah. Şurada gördüğümüz araç yarış dışı şu anda çekiliyor. Yukarıda kalan 2-3 araç var. Evet. Her noktada sarı bayraklar sallanıyor. Buradan geçmiyor. Bunu yapma. Tutuyor, kamera tutuyor. Bak. Geçti gördün mü? Öbür taraf daha zevkli. Niye ağlıyor bu? Yakından daha güzeldi. Neden buraya geldik? Şu aşağı gidelim. Gidelim aşağı. Şeye mi? Pit shop'a mı? Pit shop. Pit stop'a mı? Pit shop dedim ya. Pit stop
stopa mı inelim? Yalnız inelim inmesine de çok hızlı inmemiz lazım. Arkadan bir tane araba gelir. Demin biliyorsun orada yuvarlandı. Bir stopa girerken.